Lŏ kkuh kơ jih jang ayŏng adei, kâo ngă mâo ƀiă video, mâo mơh dŏ hrăp ƀuôn sang ñu dlăng, mâo mơh dŏ mrâo dŏ teh ƀuh bruă mă mbruê, đa snăn ayŏng adei. Jing hruê anei jing lơ 31, ayŏng adei, mlan 3, jing mgi jing lơ 1 mlan 4 leh anăn hruê anei jing hruê Khua Yang Yêsu msĕ si djiê lŏ hdĭp, snăn ayŏng adei. Jing ñu lŏ hdĭp, snăn, Mi iêu leh Easter Day, snăn ayŏng adei. Jing kâo sa aguah tlam mơh ayŏng adei, knŏng kâo djă pioh, čih pioh hlăm ai tiê snăn kâo, ayŏng adei, jih jang bruă kâo ngă, djăp mta hưn dih anăn, êlâo kâo kgŭ păt đeh, huă ƀơ̆ng, hlăm ai tiê kâo ăt knang mơh. Mi anei knŭk kna prŏng, djăp mta arăng mâo klei săn mdrŏng prŏng dŏ arăng dưm mrô sa, ăt Aê Diê mơh arăng dưm, ƀiă prăk arăng djăp sang čơ mnia arăng hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, djăp khách sạn, hotel, klei Aê Diê blŭ mơh Mi dưm, djăp anôk yơh. Ñu brei ih êngiê, ñu pia ih čiăng dlăng, ih dlăng yơh. Snăn ñu jăk snăk. Drei ƀuh hlăm čar Mi ñu mpŭ mrô sa, ñu myuôm snăk kơ klei Aê Diê blŭ, leh anăn hdră bhiăn Aê Diê, snăn ayŏng adei. Kyua drei hdĭp tơ hlei, kyua drei hdĭp mdah klei suaih asei mlei djăp mta hlei dih, Aê Diê čiăng ñu brei drei hdơr, msĕ si drei lač anăn ăn quả như kẻ trồng cây, drei lač snăn mơh gơ̆, snăn. Ok, ayŏng adei, kâo quay mâo ƀiă, knưl dŏ mmuñ pưk sang, anei kâo hră quay bruă kâo ngă mbruê, hmei dua amiêt ngă, ñu ngă gơ̆ng klao, kâo ngă pơ̆ng mtih, anei anăn hmei ngă êlan ñu ñan kơ phung dŏ handicap anăn kơ phung êwiên anăn drei lač snăn ayŏng adei. Digơ̆ hĭn kơ đĭ êdeh, êdeh anăn ñu êran hŏng ƀĭng, ñu nao lăn anei. Kyua phung Mi drei mpŭ mrô sa ayŏng adei, leh anôk dưm êdeh kơ ñu drei dưm mơh, leh drei dưm dŏ sañ mơh kơ diñu, ñu pia phung êwiên. Digơ̆ đĭ lăn anei, gơ̆ dar anei, gơ̆ mŭt hlăm sân khấu anei yơh, leh anăn digơ̆ blŭ yơh. Năng klei digơ̆ čiăng mtă, năng klei gơ̆ čiăng mtô, mnuih ƀuôn sang drei digơ̆ blŭ, amâodah năng hlăm hdră klei kưt mmuñ, gơ̆ čiăng mmuñ, gơ̆ čiăng lêñ guitar, pĕ, nah, dih anăn ayŏng adei. Jing bruă ngă mbruê leh anei ayŏng adei, anei pơ̆ng mthă anei jing drei lač ngă klei kơ Yuăn lač anăn ngă hoa văn ƀiă, hmei amâo thâo ngă rup lu ayŏng adei, ngă rup mnga kơ, đa rup snei, anei rup mnuih kdŏ anei ayŏng adei. Ti dlông anăn jing êa bi knăl kơ djuê ana drei, hlăm čhum ao drei, drei mâo êa jŭ, êa hrah, êa kô̆, leh anăn êa mtah, jing hlăm čhum gru drei, dôk sa êa kñĭ, drei dôk čiăng, êa kñĭ anăn jing kông drei puh ti kngan anăn êa kñĭ, snăn ayŏng adei. Anei kâo ngă mbruê, leh anăn, anăn mơh ngă. Snăn ayŏng adei, jing ngă trang trí ƀiă čiăng kơ ñu mâo ƀiă klei mĭn, drei lač snăn, čiăng kơ dlô drei ñu dar ƀiă. Snăn ayŏng adei. Jing amiêt ñu ngă dŏ anei, mbruê dua ƀĕ gơ̆ng klao anei. Anei rup ñu ngă mbruê. Anei rup phung amĭ anak đa, anei dih anăn anei iu, dŏ iu đĭng, kơ iu đĭng năm anăn anei. Snăn đa rup êman drei, rup krua, snăn hmei ngă dŭm dŏ hmei thâo ayŏng adei dôk lu mta rup, ka leh ôh, anei tlâo hruê leh, amiêt lač ñu ngă anei. Sơn anei kyua ñu đei điêt, jing sơn ñu leh ƀuôn anei nah gŭ leh, hlăm kŭp nah gŭ leh. Anei, mbruê anei, ngă mbruê anei ayŏng adei. Jing riêk điêt jing ayŏng adei, anăn jing ñu tañ, ƀơ kơ dua ƀĭng điêng ƀĕ, riêk dua ƀĭng điêng. Leh anăn nah hoa văn klei pưk sang anei yua drei trang trí ñu siam ayŏng adei. Drei trang trí si ngă drei čiăng. Leh anăn si boh blŭ drei yua, anôk anei leh anôk knưl dŏ mmuñ ayŏng adei, Mi ñu iêu stage, snăn. Jing dôk điêt ka leh ayŏng adei, anei dôk anei. Sa anei, dua dih, tlâo, dôk tlâo mta. Snăn ayŏng adei. Drei dôk ti knưl, drei dlăng snei gơ̆. Ƀuh anôk dih anăn, leh anăn ƀuh sang dlông. Snăn ayŏng adei. Anei kâo lŏ brei lăn nŏ ăk yâo, kyua dôk ƀiă leh, amâo djăp ôh anei, anei. Mnơ̆ng nŏ mă bruă kâo anei ayŏng adei. Snei. Êñan, pă ƀĕ êñan kâo mâo, êma năm mâo ƀĕ êñan, hlăm ƀuôn sang anei čiăng mơ̆n ai ñu, čiăng pă tiu. Kâo mâo êñan êbeh êbiêr, êñan công ty, dôk kâo mă bruă dih. Snăn ayŏng adei. Êñan kâo pô, anei dua ƀĕ mơh êñan anei. Êñan anei. Anei anăn anôk adŭ plah čhum ao kơ tơgăm anei kâo ngă anei, dôk ngă anôk kơ anăn anôk diñu dưm čhum ao diñu, ti anei anăn thŏ diñu dôk, leh lă kĭng diñu, trang điểm diñu ti anei. Anei lăn diñu, hnư găm anei, drei amâo dưi čhŭ lă ôh, tĭng kơ kai drei, tĭng kơ dih, tĭng kơ kai kơ dih, tĭng kơ kai. Phung êkei drei anôk adŭ diñu plah čhum ao diñu, ƀar kpin, kpăn kŏ diñu, anei diñu êlan anei diñu hriê diñu dê, yap tĭng kơ hnuă, ƀơ anei ñu dê adŭ ñu. Jing hmei ka leh kƀao, leh kƀao anăn sơn hĕ, anăn kơ ñu siam, ayŏng adei leh ñu anăn ƀiă. Leh anăn mă mơ̆ng dih anei lăn drei hriê mơ̆ng dih anăn ƀiă. Anei hmei ngă êa, mđŭ êa hjan gơ̆, ayŏng adei jai, kyua huĭ mâo đa čiăng kơ êa huĭ drei tăm plam mnơ̆ng mâo yan ñu hlơr mđiă anei dih anăn drei mâo leh êa drei tuh kơ plei drei, kơ kmŭn drei, kơ trŏng drei. Tui dih anăn kâo êran pui leh ayŏng adei. Ƀuh leh anôk čăt pui dih, kâo mkra leh sa, dua, tlâo, pă, êma, mgi dih anăn phung ñu kdŏ ti anei anăn mâo pui anăn ñu čiu jing pui dŏ đlir đlir anăn. Snăn ayŏng adei. Anei kâo mkra công tắc nao kơ pui. Knŏng lŏ bi mŭt đuč snei arăng êran pui ayŏng adei ñu an toàn hlăm lam, leh drei dưm thă anăn klei điện đa anei dih anăn arăng ƀuh ƀơ lam dih. Pơ sa kâo thiăng kơ dlông mơh, leh kâo găm êdei anăn lŏ ƀuh ôh gơ̆. Snăn klei lăn pui arăng mgang mrô sa, klei pui anăn mrô sa tăm ñu kyuadah drei hdĭp hlăm pưk sang ñu dŭm pluh thŭn. Tơdah pui điện drei duah thiăng mă ƀơm tih, thiăng mă anăn đa djŏ, sa mnai drei msah. Ñu kă drei ayŏng adei, snăn ñu duč drei djiê, snăn ƀuh hlăm ƀuôn sang lar anei Yuăn tŭ, djuê ana tŭ mơh điện kă hđeh đa mduôn khua djiê mơai, kyuadah lăn pui thiăng ča. Pui amâo hlăp ôh ayŏng adei ah pui. Tơdah ih amâo djiê, ih jhat sa mnai ruăt ariêng ih. Ok, ayŏng adei, kâo brei nao wă kyâo kâo, kyua dôk ƀiă leh, kyâo anei, amâo djăp ôh dôk sa nah dih. Jing kâo nao wă hĕ kyâo ti gŭ dih. Mơak mơai ti anei, knŭk kna phung Mi, arăng hưn thâo jing bruă yuôm, leh phung lĭng kahan, hruê sa, hruê dua, hruê tlâo, arăng hriê čuă anôk anei, hruê năm arăng bi mtuôm, arăng tăt ba phung tướng tá arăng ƀơ anei, arăng brei arăng ƀuh dŏ dei anei, jing mta dŏ drei ngă ƀơ anei anăn, jing ñu dŏ hlăm bruă knŭk kna. Snăn ayŏng adei amâo djŏ dŏ lañ ôh, snăn. Klei anei kâo čiăng blŭ dơ̆ng mơ̆ng đưm leh, ƀiădah anăn hmei dôk grăng mơh ayŏng adei. Ară anei kâo yua si ngă, kâo čiăng kơ brei ƀuôn sang drei thâo ƀuh, thâo săng êlam hĭn. Đăm dlăng ôh dŏ anei ĕ mang, dŏ anei dŏ knŭk kna ayŏng adei snăn. Knŭk kna ih hdĭp, kinh tế ih mâo. Anăn kah ih lŏ dưi mdơ̆ng mta anei mta dih ti gŭ. Ñu mâo lu mta ayŏng adei. Êlâo hĭn ñu pia đầu não, arăng lač snăn ƀiădah drei amâo mâo ôh đầu não anăn. Drei amâo thâo ngă bruă ôh. Duah ngă mă ih, duah ngă mă anăn sa hruê gơ̆ thâo kơ ih ngă. Bơ gơ̆ mgi dih anăn si thâo lŏ ngă. Ñu amâo mâo lă lar ôh, tơdah drei amâo mâo knŭk kna ayŏng adei snăn. Ok, tŭm anăn ayŏng adei hŏ, kâo blŭ tŭm anăn, djŏ anăn hmư̆ gơ̆, tơdah amâo djŏ anăn lui gơ̆. Brei drei myuôm drei pô mrô sa, Mi lač lĕ klei tha kreh jing klei hdĭp drei. Tơdah drei djiê klei tha kreh, klei hdĭp drei ñu djiê mơh ayŏng adei. Tơm anăn đuč kâo blŭ. Amâo mâo blŭ ôh, tơ hdơr hŏ. Klei tha kreh jing klei hdĭp drei. Tơdah drei djiê klei tha kreh, klei hdĭp drei ñu djiê mơh. Hdơr klei wah blŭ anei. Mi pô yơh mblang kơ kâo klei wah blŭ anei. Lu mnuih drei amâo thâo săng anăn dŏ arăng pia klei tha kreh. Ih êmuh ih pô. Dŏ ih mâo hlăm klei hdĭp ih. Hăn lah. Klei mmuñ ih mâo mơh yơh? Tah lač mâo. Klei blŭ ih mâo mơh yơh? Ih lač mâo. Ƀơ drăp čuăt ô ih mâo mơh yơh? Mâo. Ƀiădah hlei bi hdĭp klei hdĭp ih? Leh anăn hlei mgang klei hdĭp ih? Knŭk kna. Ih mâo knŭk kna. Snăn ayŏng adei.